Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSAr kessú uniform ar kessú hátiyar mátiyaror ekkán fotó tuli di baade Mogor midiyar mazé ARSAr babote kessú hóbor leikké. Inor babote ki leikké de Mogor midiyat, yar baade asól hákikot ki de duniyat zanaiyum onorare añí. Faille vidiyo hámaká fúniba. Yar baade Bangladecor hókumotor torfóttu kessú Rohingyare gireftar goijjé, Bangladecot luwat faiyé de endilla gair kanuni. Ar kessú endilla refugee camp or mazé táke de Rohingya ókkol, uore mikká hamot giyé de ére, ítarare dóri baade fiçi fiçi tiañ foicá gunári lodde, inor babote zanaibálla kucíc goijjum. Te faille vidiyo gura fúniba, uggwá share ó mariba faille. Aijja tarík óilde 4 tarík May 2025, aijja din óilde roibar. Foila cúruttu hóbor ziyán asé, yián óilde onora hoi faro de hotá Mog bagi ókkolor babote, eriya Mog bagi ziyán niki ARSAr kessú uniform dhoilla bodhoilla tuli diyóre ekkán hóbor leikké de asé, yiánor babote. Toi aijjattu 2-4 din age, May macor 1 taríkottu dóra dóriyóre 2-3 din uarawari Mongdur mazé ziyán niki Ucinca hoiyóre fara asé de asé, yáto Bura Sidda fara hoó de fán la buijjó né? Yiánore gíri baade beca beci zulum sitom ókkol goijjé Rohingya koumore, onora already hoi faro. E fara yiánor baza loi yiánor mazé Mog bagi ókkole bóle zaiyóre sek goijjé goi de ére. Endilla kessú ARSAr sai saman hátiyar ókkol faiyé hoiyóre misá dagabazi hotá ókkol leikké de dehá zar tarar midiyar mazé, tará lamba gorí leikké, añí hone tará zeilla gorí leikké de asé, endilla gorí hoibolla no sair, kessú kúlasa zoruri zana foré de hoiyum de eriya. Te ítara bóle tuaiyóre endilla kessú 500 hañsé hañsé bazu luwat faiyé. Buijjó niya, 500 bazu ziín niki ARSAr gonzi mani logo loiyóre asé, iín eriya. Yar baade endilla ar sair dhal hañsé hañsé endilla hátiyaror gula ókkol faiyé ítara. Buijjó niya, yar baade ar duwá hañsé hañsé hotábattára hoó de endilla, yáni, mobail faiyé, telifon eriya. Buijjó né? Yar baade ar uggwá bek faiyé, buijjó né? Yar baade endilla ar kessú dabai tabai faiyé, dabai ziín niki asé de asé, hóraf dabai hoiyóre ítara iín estemal goijjé. Asolor mazé iín imandar ókkole hono iín no há, beiman ókkole goré de, tará Mog bagi ókkole goré de iín. Buijjó niya? Toi yar baade ére ítarar torfóttu aró lamba cura leikké de asé bái enol. Endilla ítara aró hoó de May macor 1 taríkor din, ziyán niki Ucinca hoiyóre fara asé de asé, yáni, Bura Sidda fara asé de asé, yíanottú ARSAr kessú membar ókkol zaga yíanor mazé tákito, ítarar hotá motafik buzá zar de eriya, buijjó né? Toi yar baade ítara mani fisóttu endilla Mog bagi ókkolor uzu hátiyar ókkol solaiyóre, mani fara sári dáiye goi, ítarar hotáttu Mogor midiya ókkole hoó de motafik eriya, buijjó né? Toi íinor babote hoiyé de yá. Toi yar baade endilla aró ítara uinor babote hoiyé de asé, goto Epril macor 28 taríkor din, buijjó niya? ARSAr torfóttu endilla ziyán niki Peta hoiyóre fara, Mog fara, Moga nam Peta hoiyóre fara ziyán niki asé de asé, yíanor mazé endilla ítara dola tola óiye dhoilla bodhoilla, íinor babote ére kessú mani maramari óiye de, íinor babote ére leikké yá. Yar baade goto Marc macor 29 taríkor din endilla binna háto baze bóle sairgwá hañsé hañsé endilla, mani kumi né naki kami hoiyóre ítara leikké, kumi óibo de eri, buijjó niya? Endilla ARSAr torfóttu dóri loi giyé goi, íinor babote yó hoiyé de asé, buijjó niya? Toi aró lamba cura beca beci ítara dagabazi, dukabazi ókkol hoiyé de ére bútore, ziín niki Mog bagi ókkole añárar mozlum Rohingya koumor uore zulum gorér de asé, buijjó né? Mog bagi ókkole ziín niki añárar mozlum Rohingya koumore sum eggúane dóri dóri loi zargói, mari féler, maa boinain ókkolore burai gorér, buijjó niya? Yar baade endilla dhoilla bodhoilla mani zalimi hórkot ókkol gorér Rohingya koumore, ar dóri loi za, dók diya, dhoilla bodhoilla ziín niki gorér de asé, íin bekkún ARSAye Mongdur mazé táki de Rohingya ókkolor uore gorér hoiyóre Mog bagiye gorér de íin ARSAr uore tuli diyé de yó dehá zar. Buijjó niya? Toi yáni dhoilla bodhoilla drama, social mediar lorai ókkol gorí gorí óre ítara Mog bagi ókkole yíantu uarawari 2-4 din ziín niki Rohingya koumor uore zulum sitom ókkol goijjé de asé, íinore zafai dibolla bóliyóre hontú furan muran yáto hoçiyar bazu tazu sairgwá hañsá loiyóre hoçiyar endilla kessú hátiyaror dhoilla bodhoilla dabai tabai uániyan tuli diyóre, buijjó né, fotó mariyóre social media mazé aiyóre ítara drama gorér de. Ar hotá iín onoráre añí hotálla yó zanair, Rohingya koumor bútore aijjó foijjonto kessú Rohingya asé, eén Rohingya zetará niki Mogor dagabas midiya ókkole sirif ARSA hoiyóre ARSAr namor uore zeto kisimor dukabazi, dagabazi hóbor tulibó tulók, íinoré sóccai dhoilla, sóiyi dhoilla goríyoré social media mazé tuli tuliyóre ódode Rohingya koumor nam hóraf goríbolla goré de dahá za. Étolla bóliyóre añí onoráre hoibolla saidde. Te eçé ítara zeggún niki hoiyé de asé, ítara ín hon añí lamba cúra ín bekkún no hoiyí, añí to túra túra hotá hoiyí de onoráre, táke onorá buzí faro fán ítara ki hoi leikké de yían, ar ínor asól hákikot ki de yíano onorá zani faro fán. Buijjó né ziya? Toi ziyán niki Mongdur Bura Siddafara mazé yíantu tháça fáça loi zar mazé Rohingya koumoré aníyore buágare zil dhoilla borilla beizzot zulum dóri loi za marfit gora goijjíl de asé. Social media mazé ín viral óiye de onorá already hoi faro. Ínore zafai dibolla, gúri dibolla bóliyore Mogor media ókkol ziín niki Mogor banaiya, yar baade ar kessú kinna, buijjó né, Mogor media ókkol asé, ínor mazé tuli tuli baade, ínore mani ítara ziín zulum goijjé de asé, ínore gúri dibolla bóliyore kucíc gorédde yíanore aníyore uwa. Te asól mazé eçé honó ARSA r ítara luwan no fa, honó ARSA r uniform luwan no fa, buijjó né? Sirif kessú dagabazi, dúkabazi ín uwa. Yar baade ekkán foto diyum de onorár muúntu yá, yíanore tuli dóri baade Bangladecór hókumotor torfóttu, midiyar torfóttu kessú hóbor nelaiyé de dahá zar. Soledde Me macór 3 taríkor din Bangladecór zibá niki rep hát asé de asé, rep hátor torfóttu endilla 3500 hañsé hañsé Rohingya ókkolore giraftar goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziínor mazé gura fuain suain só cetta eriya goijjé né Bangladecór ziyán niki Chittagong hoódde asé. E Chittagong mazé endilla ziyán niki Patanga né endilla biki ekkán zagar nam hoiyé uwa. E yíanor mazé ítara dóijje hoór ziínor mazé morot fuain, maiya fuain, guri guri fuain suain só. Te yar baade Bangladecór rep hátor uggúa armir boro zibár nam niki Muzaffar Hussain hoiyére asé yá. E íbar torfóttu hoiyé de ítarare mani ítara dóijje Bangladecór hókumotor torfóttu, fulicor, mani repor torfóttu dóri baade ítara ítarar uore suala sali tahakikat gorér. Yáni ítara ki sóiyi sóiyi sida Bormáttu Bangladecór kúle faraiyé de. Yáto ziyán niki Baicancor asé de asé, Baicancorottu ítara mani ikka mani aiccé de. Honó ekkán mani yíanore aró ítara confirm goríbolla bóliyore tarar uore tahakikat gora zar en hoiyére ítara media ókkolor mazé leikké Bangladecór. Yar baade eçé ziín niki Rohingya ókkol dóijje de asé, ítara ziín niki dalal ókkol asé uwa manúic eçé de, ítarare matá gona Bangladecór thiañ 2000 thiañr dóre 70,000 thiañ hañsé hañsé diyóre matá gona mani eddur foijjonto foóñiccé hoódde en hoiyére mani suala sali gorí baade Bangladecór fulicor torfóttu lot faiyé hoódde yíano zana giyé. Yar baade ítarattú suala sali goijjér ar aró kessú malumat luwat faiyé de, yáni ítara Rohingya ókkole Bangladecór hókumotor hoiyé de eriya. Mani Arkanor mazé Mog bagi ókkole endilla 14wán hañsé hañsé murunire kobza gorí baade ziín niki Rohingya musolman ókkol asé de asé, ítarar uore insaniyotor hélaf, mani beca beci zulum sitam ókkol ziín niki añára tuáñrar uore Arkanor mazé gorédde asé eriya, ínore mani ítara hoiyé de eriya, mani Bangladecór fulicore. Te étolla bóliyore añára boddac gorí no fariyore, mani Mog bagir zulum boddac gorí no fari Bangladecór kúle aiccé de en hoiyére yó ítara hoiyé hoódde endilla zana giyé, yáni lamba cura gorí hoiyé de asé uwa. Mani asán zubanor mazé hoitó sailé Me macór 3 taríkor din 35 zon Rohingyare dóijje de eriya, buijjó né? Yar baade kessú Bangladec Rohingya refugee kemor hóbor. Bangladecor mazé UN or torfóttu ziín niki Rohingya koumore áte tula modot gorédde asé, ín loiyóre kessú no, Rohingya koumottú already hoi faro túra gorí dhail mail, túra gorí soil, buijjó niya? Te endilla zindigi guzaribólla bóliyore tinnó hañsé hañsé Rohingya báiyain ókkol Bangladecór Ramur mazé Horilla né ki hoódde yá, ikka mani ham tam tuaibólla giyé de eçé refugee kemottu neeliyóre. Ítarare Bangladecitta endilla farailla kessú dahait ókkole ítarare dóijje, dóijje de eçé bútore tin zon giyé, tin zonor mazé ezzon dáiyore giyé goi zaga yíanottú, ar dui zonore endilla dahait ókkole, gunda ókkole ítarare dóri felaiyé hoódde endilla zana giyé. Dóri baade beca beci marfit ókkol gorér ítarare, bolke ítarar foto video di aiccé eçé. Te onoráre añí dahái no faridde, endilla marfit gorédde video ókkol ín dóri Facebook ot, YouTube ot, TikTok ot tulile ítara thani loi féle video ínore, étolla bóli onoráre añí no daháidde. Óite fare onorá WhatsApp group ot endilla ze honó zaga mazé luwat faiba. Háir, ítarare marfit gorí gorí baade beca beci endilla matá gona Bangladecór thiañ 80,000 thiañr dóre ítarar family member or torfóttu endilla call goríyore mager hoódde endilla zana giyé. Buijjó né? Eçé tin zonor mazé ezzon dáiye goi, ar dui zon ziín niki eçé dóriyoré raikké de asé, marfit gorédde asé. Eçé bútore ezzonor nam óilde Zahid Hussain. Buijjó niya? Íte añárar Mongdur ziyán niki Cétkainna fara hoódde asé, Cétkainna farar. Yar baade areggúa mani ódode dóriyoré marfit gorédde eçé bútore, mani hon zagar hon farar nam geram no hoó, mani hoi no faren hoódde eriya, buijjó né? Toi etolla buli ore, mani din bodin, din bodin Rohingya koumor uore dhoilla borilla zulum sitom okkol ódde, inor babote Rohingya koum beca beci ocántir maze asé. Arkanor maze yó Rohingya koumor uore zulum sitom okkol soler. Bangladec Rohingya refugee camp or maze yó gunda dahait okkole hoto kismor dhoilla borilla zulum goredde dekór. Yar baade endilla Bangladec Rohingya refugee camp ottún ítara mani ziín niki ítarare dhail fail uainiyan duwa tura mura matá gona dedde asé. Ín loire kessú no, buijjó niya? Kessú Rohingya okkolottú bidecóttu théla gulile yó ar kessú Rohingya koum ítarattú kessú nái. Buijjó niya? Yar baade bolazuri mani ki no hoó, camp ottú neiliyóre baár mikká geramor maze zaiyóre endilla ham horos goríyóre dile honó boitta, nizor fuain bou fuain fala foré. Te hísabe ítara éçe zaile yó bar bar aziya buli no, yar age yó bout bar endilla dahait gunda okkole dóri dóri Rohingya koumottú gunari loi de asé, buijjó né ziya? Te etolla buli ar kessú Bangladecor refugee camp or maze asé de, zetará hóbor ín zanai de asé, ítarar torfóttu dorhás goredde, zeén niki onora Rohingya gorib gonda bái boinain okkol endilla onora camp ottú neiliyóre ham horos goríbolla zo, tuaibolla zo, geramot ikká ikká beci sai siti ore zaibolla en hoódde kiyólla hoile, onora zetará niki ham horos tuaibolla zodde asé, onorattú fucá furi nai de, gorib gonda de, etolla buli zodde. Te tuáñrare zodi gunda okkole dóri dóri baade zodi endilla goredde hoódde hoile, tuáñrattú already tiañ foicá nai. Te gunda okkole marpit goredde hoile aró diba hontú. Etolla buli no zaiyó hono no hoór, zaile yó beci sai siti ore, huciyar goríyóre zaibolla hoódde táke, onorattú gunda okkolor zulumottú basi faro fán, endilla ziín niki halot okkol ódde asé, iín onorar uore no fanen hoiyóre hoódde. Háir faile ba iín ol video share goríba táke, Bangladec Rohingya refugee camp foijjonto foóñse fán hóbor yián, hár Rohingyar hañsé. Assalamu alaikum.